Karbi Anglong Autonomous Council CEM aning keme pena jok Karbi Anglong ariso ejang atum aphan isi mesen birta keme evan pilo. Karbi Anglong ariso ejang atum sitame UPSC pen APSC Civil Service asatlang kepi dunji pu kachesik pon atum aphan akijoy pen seke kepi ponji aphan pini poultry farm along seke kepi ji ahem ingpu pontanglo. Karbi ariso ejang atum sitame kethekere do piklo. Lapen ke charliang deng ke do o atum sitame dolo. Bonta UPSC lapen APSC Civil Service asai ke claim atum ke aphai jum heklang. La so pena job Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang pen isi akang tui ang deng matha ponsi Karbi arat ang bong pen anso se UPSC lapen APSC Civil Service asai ke claim do pik nang jilang pu matha ponsi pini aru ni phai sirke bani dipu pen lamding ka cheleng atowara long ke do dipu golf pik kam poultry farm along seke kipi ahem Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang ari deng pen ingpu pondo. Bangso seke kipi ji aphan Karbi Anglong Autonomous Council pen kuti hinira lak inkora hinira suri inkora phora pharo hinia tangka panong ponsi kaddu kabe bang pharo isi abang phu abang phi aphan aki joy pen seke kipi ponji aphan deng ponlo. Pherangke atuma thengno Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang pen nangke pachini dona tengke non ki thormi Karbi ari so ejang atuma aphan UPSC lapen APSC asatlang ke papi dunji aphan si warsai piponlo. Lapen East Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong along pen kaddu kawe bang pharo isi atuma phansi bang so seke pipon po lapen bang so seke ke endunji puaning ke hangari so ejang atum setame Karbi Anglong arlo ke dovek atum nangji lapen graduate an ke charli dovek nangji lapen bang so seke ke papi ponje aphan Dr. Zafrin Mezabin director pensi bang so seke ki pialong che pahem phupon po lapen than bang atum setame Delhi lapen along kapre along ke than tang atum pensi seke pipon poposi ningje pon. No Thomas Council hang jongjong ke long atang kafen hang dulu ke kadal jap itu kamathas non kita so jangan UPSC laten ke APSC competitive exam tapi dunji apa Karbi Autonomous Council dan improve to relax into 5,200 ka panong pon ningkan isi angbong alang itu phan bang haru isi phan itu alang tu phan pi kucing piji da work spend chenglok lada ke than na nam da pi nang le lasi ni tu bang haru isi bias kar benglong skar benglong lapen ke bias kar benglong ma iskar benglong lapen alang li kar benglong itu bang nangji lapen alang li da sige do kula so certificate nangji PRC lo parliament resident certificate nangji lapen ke alang li minimum qualification achang li da ek graduate Halapu Director Dr. Zafrin Mezabin pen pherangke atuma phan nangke pachini dona tengke bangso se ke nangke endunji aphan Karbi Anglong along ke dovek abang phu nangji lapen graduate ang dengki untang atum nangji lapen non ke wangji ahut Karbi Anglong pen tami ongdung ariso ejang atum pen UPSC lapen APSC along ke palong dun wekji aphan un an pen bor ipon popusi nang pachini dun. Process of selection মানে আজি আমি 14 মানে কৰিছো এটা process of selection হল আমাৰ তিনটা ক্ৰাইটেৰিয়া আছে এটাটো হ'ব যাহাতে bonafide citizen of Karbi Anglong হ'ব লাগিব কাষ্ট সাৰ্টিফিকেট প্ৰডিউস কৰিব লাগিব দুই নম্বৰ হল যাহাতে গ্ৰেজুৱেট হ'ব লাগিব এটা কথা হল যে এই ল'ৰা ছোৱালীখিনি আমি এতিয়া ৰেন্ডমলি সিলেক্ট কৰাৰ আমাৰ হেতু পৰিকল্পনা নাই এতিয়া আমাৰ মাননীয় CEM ছাৰৰ নিৰ্দেশ মতে তেওঁলোকৰ আলোচনা কৰা মতে আমি এটা বাছনি পৰীক্ষা পাতিবলৈ আছিল কিন্তু বাছনি পৰীক্ষা পাতোতে বেছি দীঘলীয়া হৈ গৈছে এবাৰ কোভিড আহিলে 2 বছৰ দেৰি হৈ গ'ল এতিয়া খালি আমি আজি যেহেতু উদ্বোধনী কৰিলে এতিয়া আমি এই গোটেই কামখিনি সক্ৰিয় কৰিবৰ কাৰণে 2 দিনৰ পৰা আমি গোটেই সিলেকশন প্ৰসিডিউৰটো চাই ল'ম কেনেকৈ কৰা হ'ব এইটোৰ ওপৰত এখন মিটিং হ'ব তাৰমানে বহুত দৌৰাদৌৰি চেণ্টাৰটো ওপেনিং কৰা হ'ল আৰু আমি বিচাৰিছোঁ যে একদম দৰিদ্ৰ শ্ৰেণীৰ ল'ৰা ছোৱালীবোৰে আগবাঢ়ি পেলাই ওলাই আহিব লাগে কাৰণ কি হয় যাৰ পেটত ভোক থাকে সি ল'ৰা ছোৱালী পঢ়িবৰ কাৰণে তাহাঁতৰ সপোন বুলি নহয় তাহাঁতে দৃঢ় প্ৰতিজ্ঞ Labangso kangpo jai megalong aluhiaman pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang MP Horen Singh Be MLA Bidya Singh Engleng EM MAC lapen chairman atum do an chetong dunsi bangso kangpo jai megalong RDP dun News report long sodaring ti Karbi Anglong live